Nôl yn y shed ffwr a ffli. A dwi wedi ffindio tair merch ddrygionus ofnadwy. Pwy wyt ti? Mari. Pwy wyt ti? Hanna. A pwy wyt ti? Nancy. Ac efo'ch gilydd chi yw? Teulu Trysor. O, a dych chi wedi bod yn brysur iawn yn y shed 'ma. Sa'm ieir 'ma. Na. Sa ddim cwningon 'ma. Be sy gynnoch chi 'ma? Mae gyda ni moch cwta. Moch cwta. Dych chi'n deall bod fi ddim yn keen iawn ar foch cwta. Faint o foch cwta sydd gennych chi yma? Deg. Sgynnoch chi ddeg mochyn cwta yma? Oes. Oes. A chi sy'n bia nhw i gyd? Ie. Wel, wir. Dych chi'n cofio enwau'r moch cwta yma? Gei di fi'n gynta. Wilma. Betty Martha. Ie. Yeah. Ianto, Sianco a Bobby. Ti'n cofio rhywun arall? Bryn. Bryn. Teifi. A... O, dewch i ni weld ambell un o'n nhw te, achos mae yna waith cofio enwau yma i gyd. Pwy sydd gennym ni fan hyn i gychwyn? Martha 'da ni lawr fyna. Reit. Wedyn mae 'da ni Betty. Iawn. A wedyn mae 'da ni Wilma. Pwy sy'n dewis yr enwau te? Bach o bob un. Bach o bob un. Dach chi gyd yn rhannu rhain wedyn te? Odyn. Dach. Pwy sy'n rhoi bwyd i'r i'r moch cwta 'ma? Ti? Mam a Dad. Ma Mam a Dad sy'n rhoi bwyd. Dewch ymlaen te, awn ni weld be arall sgennych chi 'ma. Lle mae rhai nesa gennych chi? Wp a days. Watcha dy hun, paid â brifo. Reit te, beth sydd gennym ni fan hyn wan te? Wedyn mae gyda ni um, Ianto draw fyna. Reit. Sianco. Ianto a Sianco. Teifi. Teifi. Bryn. Reit. Bobi draw fyna. Iawn. A wedyn mae Eiron fan hyn. O, Eiron ydw i. Ie. Yeah. Oes 'na Eiron arall yn y byd 'ma? Oes, a mae fo wedi ennill. Be? Dio di ennill gwobr? Ydy. Ydy. Dim hon? Ie, yeah, honna. Waw, i. Pam bo chi di galw mochyn gwta'n Eiron? Do'n debyg i fi? Wel, bach. R dim hwnna di Eiron. Ie, yeah, hwn yw Eiron. O, oh, reit te. Ydw i'n mynd i ddal Eiron? Chofio dwi'n cr dwi crynu. Ydy o'n cnoi? Na. Dych chi'n siŵr? Ydyn. Daliwch chi hwnna te, munud. Reit, lle, sut ydych chi'n dal mochyn cwta, wan? So, un llaw dan y penôl. Dan... A un llaw fyna. Wow, reit te. Chi'n gwybod be? Fi sy'n rhoi mor nerfus yn y mywyd. A hwn oedd yr un buddugol, ie? Ie. Yeah. Waw. A dych chi wedi... Pwy sy'n mynd i gymryd y garden goch te? Nancy, ti sy'n cael y garden? Yn llofft ti fydd y garden. Ch'mo' be? Dwi'n meddwl bod ni reit debyg. A bod Eiron yn licio Eiron. Gai, oh. gai fynd â fo adre? Na, bydd rhaid fod getre dyn ni, sori. Oh, dyn ni'n deg. Alla ddoi heibio i weld chi rhywbryd, yeah, i roi bwyd i Eiron. Cute yn dydio. Ydy. Fel fi, ei ferched, diolch yn fawr iawn am y sgwrs. Diolch. A llongyfarchiadau, a daliwch mlaen i gystadlu, a welai chi blwyddyn nesaf. Diolch. Cyma fo nôl, please. Wff.